Raikom sai khia tumpen naga checking point along heroin kinep ponlong. Niphai hiniarani Bharat ang kangpialong Gandhi Jayanti katalonar ni pachitondun si Difu Gandhi Park along ta Mahatma Gandhi mhangathegani talondun. Rong kithe Karbi Youth Club Risoi Jang Lapen Auto Owners Drivers Atumpen Chingrum si Rong kithe PWD Road AH1 NH39 atowar pen Kachito kilometer isi aja kiding atowar social work asai kiklem. Same langso auditorium hall along haroi sira pokep rahini birth anniversary of Mahatma Gandhi arni pachitondun si Rong amai pidopon. Kardom pini abirta thanbang pini limalin timungpi nonarjuk tha birtang tonpen Lakhain ko rahini Surupothar constituency ke parlo rongithe number adar Shahawar TNB PWD road atowar AH1 NH39 atowar pen RJ road Kachitok atowar kilometer si ajakiding atowar RKYC Risoi jangatum lapen auto driver satum pen chiraponsi patumi niphai hini October ningkansuri ni rain ko resiar ni social work towar ke pangthira sai klempon patumi bangso asai ki japon longkiri be Jandaram be Longbirong hang Chisong Lekthe Dharmendra be lapen Rupen be tumpen patirpi ponsi social work towar ke pangthira sai dengpon patumi rongithe hawar phirangke abutung atum kahumri ke damahut rongithe number adar Shahawar Risoi jangatum pen Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen MLA atuma phan kachuni ripon pining ningkan suri ni rain ko resia ningkan RV kavia jok sai chuti ki longwang ve aputhak akhim ki thur jiang ring ki manalong non prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council sai klembang phuatum pen sai klem pon jia phan sodak pen pachini pon lapen rongithe hawara long langroi langjeng kili dung alangroi kavi pen ajok longle kreng anglo sai chuti ki akesung RV jong siawe pute sai chuti ki arara tum khiti amatsi klemnong lilo lasi rongithe hawara rar tum phan sai pachuti ki longjia phan akirap ki pipon jia phan arong tinta solar boring hai non prabjin pen nang kirap nang popusi Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan chuning ripon patumi bangso sai ki klempon bang phokep susetum chitong pon Surupothar pen Jotno Singh be 365 News India Arisoi jang mate youth chepang room pet la pen isi la rong asora tum penangan tum akapreka barsai ka via jok utu ka chowek hai la so utu ka chowek abang phu tum ahin pen ka cherap la pen ke dani tum rong ki the RKYC rong ki the youth club la pen bang hini asong mate club lo hai asong ge pupe oi pitameli tum la hini abang phu tum si cherap si kami klem lo la penon penang na porahut social media pen pakitang pon number adorso hawalong langka we soktu ilong le pathak na tum penni kesi function rin la banke ninga klong benta kar I ya jiding piglo la pen so da kalam lon la pen churulu nali tum hala so alam thi kaning na chuning ri ya pornai pipot ke nali tum ke bang pen theklong lo je nili tum ma wat hidi kreng la pan anpin ching hang la pan pin la si pininga ni pininga ning kana bang ke lang ka we ka dure ta the piglo lang roi lang jing ta kreng la pa son sinang mander lo la si lang roi lang jing le nang kreng la poi phisa meli tum rada sudung ke an ke chunang kok je pot la sai ka tikia war sai bang ke nang pinang ji nang pite choroji pusi ke AC phan ni tum chuning ri lo daka abar sai ko pilo nai pinai ke ni tum phan irrigation hoi boring le nang pianta ni tum kon ni acres ke ni tum sai chu kilong ji ki duki sunga rara tum pininga ning kan mate moge bangji ani an ki chumo wi sungjok loji lasi ki thegi ding rat phan kang hon pen nang lang tha boring abang ni tum phan nang pi pachetang itha la penang pi pamitha nonda boring nang ki e dulu ho ki kami functioning ave angko ni tum long tha ni tum arong amar lo number dorso ni tum IM do la se alang li phanta ke hai jagot sing ti phanta chuning ripono la boring abang ke nang li tum initiative nang endun penang pachun pira jote non sokta me non marle lang awar sai do li putang te non ma kes sokta ni tum chorot long chit la sok chot kali mo ka prek ni tum kheti bang ka prek kheti dan ni tum choklem long la ma choklem long dalum ang tono la ke nili rit pu chokali lo lang li rit pu chokali lo
Sarehat jana long bangke huda bangke langroi mesen mat langroi rian bangke cu somlong lo lapen ke asok mesen lo hudak penangge Patumi tarik ini Bhomtiar ni ada borphai Krisia por Lakha Kripli Korkanthi constituency arlo Sami Langso auditorium halolong rongamai lapen Mahatma Gandhi amehangi thegani pache tondunsi maing nipon rongamai long maipu khogen tiso Korkanthi VDC chairman lapen mai long aluhia man pen kache tongdun kangbura tokbi Korkanthi XEM Karbianglong Autonomous Council Kangbura Rongpi LEMS chairman Joy Singing Leng JE Sami Langso ITDP Development Block lapen Minority President Horjo Teron Penchenglok Sami Langso IDTP Development Block along Staff atumpen SGP Gulab Singh Kramsa Indro Singh Rongpi atum chitong dunsi Mayadi Pidun Mayalong Arsik Jit Pen Rongat Tokano Kaching Thura Mu Mate Kidukela Gatuma Phan Kaching Thura Sai Ki Pipon Jia Phan Kiklem Kedam Pemi Jia Phan Chithan Pon Lasonsi Non Kewang Jia Ningkan Surini Rain Kora Hini Pen Ningkan Surini Rain Kora Ke Thoma Aparman Kaching Thur Mate Development Akam Ongdung Kapre Kapre Ka Sai Ke Klem Pon Jia Phan Sami Langso IDTP Development Block Pen Korkanthi VDC Chairman atum Chisik Pon Bomlo Pusi Mailong Pachini Pon Puthot Mayalong Arong Tin Amai Phu Tin Sitame Aadhar Card Ke Long Lap Jia Phan JE Joy Singing Leng Ahin Pen Mailong Pachini Pon Athe Ajat Along Le Punon Non Ke Aadhar Card Ke Kenang Sot Thedung Chenam Lo Pusi Pachini Pon Lasonsi Penang An Kaching Thura Sai Ke Klem Pon Jia Phan Chithan Chimung Ponsi Misen Pen Khogen Tiso Kachephan Phu Ponamai Ingsamjin Pen Pichun Pon Sami Langso Pen Mizoram Hanse 365 News India Hawar ke hat karbi jutang song atum lapen hawara mai lapen tirka mamaya tum chingrum si niphai hiniar ni ada porphai throk malom pen non ke wangji hawar karbi sunim soronga je katalon ponja phanpura sangti mili pachok lama long ke pangthira sai ke dengpon labangso ke pangthira sai long hawar ke hat karbi jutang song amai phu ruhim terang lapen chunbang noren rongpi lapen tirka mamai ahin pen sai hem chunbang rubul teron dihin rimbang nghanuram ti so atum pen chenglok jutang ka ching honari so atum chetong dumsi nonang ke liji hawar karbir sonim soronga je kangthir et pen katalon ponja phanpura labangso ke pangthira sai ke dengpon hawar ke hat pen long momon rongphar 365 News India ke nitum dak sang timili jutang jepati aklam along ding koi ra sirkep khawar karbir sonim so jutang aparman ke pangthira sai deng pon lo si nitum pening aningkan ke sang timuli aklam along hawar ka be sonim sorong aje ke lang me pik pensin nitum padoponik po klar et klar bor pensi padoponik po lapen ke nitum labang so sai ke deng pon ke nitum phan kaching hon karbi Thomas Council EM hargat pen ke dodon IM sar ke hai konsig rongpi apen ke nitum kaching honnai karbeng long Thomas Council deputy chairman ake hai sar tesing hi nitum bidisuri nang kideng Phuluni constituency ke parlo center a hithia long ke do all Karbiang long buildings and others construction workers union center a ruatum pen center a hithia long aminasa hemalong pherang kya mai kangni Bangso pherang kya mai kangni nangko ka theke mai phu Clarkson Crow pen than pachini pon na the all Karbiang long buildings and others construction workers union center atumke aprang penta sonsi klempon bomlo mate amen en po amen tha bomlo komatnia bangjongsi kam klembom pen ke klemanam kachilong le adim kachisong pi ponjia phan lapen kerai ponjia phan si song amhang patheklo la sojo ke damtang ni phai siarni inu Johala lingti center a hithia dungke do ahem kam pakle matum dolo mate kichia so tum kam klembom theklong si amen che thap pon je phan kaching ki che than dam je phan adung an pale lo bonta Johala lingti abang thekdun long lok penamat chingki che than thiako president secretary atuma phan ke ther ke hapen mate lam kang tang pensi pudun rong pota pherang kyang no than pachini pon kedam tang ko ani la sonsi ongdung kam chokle matuma men chithap dun bom lo bonta la soning oi mimi ningduk mimi abang chetong te pin lang pota pachini pon la sikupine ni tum ke chok se do pulote nang puta mi bonta non ke thangala ma be pin pensi sonang ke klema pot ningduk lo lasi Johala lingtia phan dia nang chuhang wek nang ji jongsi dia nang chuhang he pulote kache songa sai deng ponang kok pota pachini pon langhin pen indrajit rongphar 365 News India
Ini dah Borkanci konstitusi made Borkanci yang kan long militum press meet all Borkanci polling station west and below Karbi Friendship Society press meet ki hang nang ko bangke militum pini dadak dokmuka Borasai bi hemalong militum ke phanang ko bangalalo militum dak Borkanci piloma papi gublo lapen ke Charlie तुम सिदा में विद्या तो जोइनी सिनी तुम पिनी लदा तदु कभी प्रेस मीट तुम हांगन को लो लापेन बिनी तुम पछिनी नंग को लो अथेनी तुम को कंसिला नाम लो बोलो पे मे तुम यूरो तुम नंबर 1 के दा मे तुम कचारली बोरेगा वर्षा हिन के दा ने तुम को कंसिन कांग लो तुम किलोंग तुम थेगोंग ले लापेन के सेकेंड के लदा नि तुम हन की जुन नलांग मेसेन अबे लापेन ke nilitum ladak pini nang itu mungkin hangan ko bangala lo nilitum akisum di exam itu tegong ko nilitum afan ke piloma kilang kecari tuh mana beda joini sini nilitum piloma ini nilitum kado ko press nilitum hangan ko ko lapen ke nilitum KFS pen sida me labang soning Preni Pai Hini Arani Bharat Angkang Pi along Gandhi Jayanti Katalon Arni Pacheton Donsi Dipu Gandhi Park along Sitame Mahatma Gandhi Amahang Ketek Arni Mate Gandhi Jayanti Talondun Bangso Amaya long Karbiang long Autonomous Council CEM Tuli Ram Ronghang Bidya Singh Ingleng Lapen Raha Kro Atum Chetong Donsi Det apo mate Mahatma Gandhi akumlin akengri along Milur Kai Ponsi Archopon Aduntu Bangso Karcho Amaya long Dipu Ahi Thike Pangthir Asai ke claim abang pu abang piatumapan Swachh Bharat Abhiyan Certificate Sitame Ron Ponpen Karbia Poho Ipak Pen Abang Putin Apanta Karchopon Bangso Amaya long Karbiang long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen Lam Theke Jai Ponke Akaprega Det Ason si Karbiang long along tame Anso se Paching Thur Ponji Apan Bor I Ponji Pusi Perangke Thengno Lam Chak Chechak Pon Dipu Pen Ajit Gogoi 365 News India Jitu Safai Vijan Jitu Team Dipu Municipal Board Amar Odoikho Rakro Nititot Gute Team Tu Jita Dipu Suke Kune Jitu Dine Rati Safa Kuri Ase Itu Ami Kothare Nohai Kame Purisoy Disu Apnaloge Jane Central Government of Northeast Bitorot Ataiko Cleanest Village Municipal Board Ase Dipu Ude ene dhoroner agontuko ami ene dhoroner kam kuri jam aro je bharotor bhitor ataiko cleanest municipal board area hisabe ami porichoy dibo kare ami chesta kuri asu tar karone ami gutte municipal team aro Karbiang Autonomous Council logot ekeloge kam kuri ami dipu jate suke kune rasta poduli pora arambho kori street lighter পৰা আৰম্ভ কৰি ড্ৰেন বহুতো ইয়াত অসুবিধা আছে আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি ৰাস্তা পদূলি গোটেইখিনি কাৰেণ্ট সাৰেন গোটেইখিনি ষ্ট্ৰীট লাইট আৰু ড্ৰেন এই গোটেইখিনি আমি কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বিআংলত Lakhaing Koira Trok Duar Baguri Constituency Kapalo Deitor Congress Amithanga Sai Hemalong Preni Pai Hini Arani Bharat Angkang Pi Gandhi Jayanti Mate Mahatma Gandhi Mahangke Thekarni Pacheton Dunsi Karchopon Lapen Duar Baguri Mondal Congress Committee Amai Phuki Mia Phan Ke Deng Pona Jaimek Pedopon Patumi Labangso Ke Deng Pona Jaimek Amaya Long Edward Terona Hin Pensi Mai Charipon Lo Labangso Amaya Long Alhiaman Penchetong Dun Nili Block Congress Committee Amai Phurajen Ingti KADCC in charge Chunbang Nilip Duar Baguri Mohen Ingti KADMCC Chunbang Priscilla Ronghangpi DMCC Amaipu Modhuson Langni DMCC Kong Chunbang Horen Terang Lapen Youth Sahin Pen APCC Tin Penta Maipu Lapen Chunbang Atum Chetong Donsi DMCC Amaipu Kimi Modhuson Langni Apan Kedeng Ajay Megalong RDP Dun Patumi Labangso Arpu Kimi ke Pekpon Nangkok Athelake DMCC along Maipu Arpu ke Klembom Abang Pu Rensing Teron Abang Amithanga Song Che OC BJP along Che Pa Okdonjui Ajoksi Arpu Kimi Pekpon Tunang Koklopusi Rajen Ingti Pen Ningjepon Lapen Rensing Teron Apan ke Congress Asong along Pen ke Kajui ke isi ake Melo Putarat Atum Ningjepon Athema alang li Congress Asong along Dodun Tik Ahuta Kam Klem Thek Thela Pen alang li Phan
kinangji aka mahut pusitami jong hele lamari hingpen birtalo sitami nangdeng de putara datumpen ningjepon adun thu rajen ingti pen lam theke jaipon ki rensing teron congress asong pen damjui pusitami nilituma phanthang na ta kanohok awi puta ningjepon lapen non akimi amai phu pen lam theke jaipon ki non hithi irui pen lote apcc tin ta kachi humri damji pusi rada thengno ningjepon Deithor pen amo singti 365 News India Pinia bertak lapuan sekangton iglo arni kemi kardom.